ขบูชานี้เป็นวันสำคัญ พระพุทธเป็นวันพระพุทธเจ้าประสูติสาร วันเริ่มตรัสรู้และเสด็จสู่นิพพาน เกียรติแผ่ไพศาล ธรรมสวัสดี วันนี้วันพุธขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ซึ่งเป็นวันคล้ายรำลึกถึงวันวิสาขบูชา ตอนนี้ ณ อุโบสถวัดสุวรรณประสิทธิ์ อันนี้ก็มีหลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณกำลังให้โอวาทก่อนที่จะทำการเวียนเทียนรอบอุโบสถของวัดสุวรรณประสิทธิ์ หลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณกำลังกล่าวโอวาทหลังจากลงอุโบสถหรือว่าฟังพระปาฏิโมกข์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นหลักไทย วิสาขบูชาน้อมวันทาพุทธคุณ โดยพร้อมจิตเจือจุนพุทธศาสตร์ตลอดสมัย ประกอบกิจกุศลผลจะเพิ่มสุขเสริมใจ แผ่เมตตาไปพร้อมใจธรรมประจำนิรันดร์ เราชาวพุทธไม่ควรจะหยุดอยู่เฉย ช่วยกันเผยแผ่พระธรรมทั่วสถาน สร้าง เวียนเทียนวันอัฐมีบูชา Saraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi sattānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho. Itipi so bhagavā arahaṃ panno sugato lokavidū dhammasārathi satthā sānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko opanayiko paccattaṃ bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo. Bhagavato sāvakasaṅgho, paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, panno bhagavato sāvakasaṅgho, purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, idaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo karaṇīyo anuttaraṃ lokassāti. Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāmīcipaṭipanno bhagavato yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.